Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dee sëmbë dee bi dë a di stuurgroep, hën da di wooko kulu di bi ta luku di pisi u komunikasi u di COVID-19, hën da unfa soni musu ko a döö a di së u COVID-19 a di së u gaan lanti, nöö de aba de buta go a wan oto werkgroep, wan oto wooko kulu de kai taskforce. Na ande sö de o luku soni u dee vaccin ku oto peipei wooko de o luku da gaan lanti, sö di minister Amar Ramadin u Volksgezondheid ku dee sindoo a tafa fan. Dee sëmbë aki en gaan lanti ta piki taa dee sëmbë aki kisi wan oto pei wooko u du u seeka soni u di COVID soni a Saana köndë, sö gaan lanti ta piki köndë. Di minister u oto köndë soni u Saana, hën da masa Albert Ramdin, nöö a bi go a Turkije te kaa a tei paati a wan kuutu aba protocol soni u diplomasi, ma sö tu u COVID-19 ku oto peipei crisis a dee köndë u goon liba, ma sö tu a di regio. Ma na ande sö nöö hën ku di minister u oto köndë soni u Turkije buta mau sikifi a pampia basu te kaa wooko makandi a di së u protocol u diplomasi, u wooko makandi u Saana ku Turkije, sö gaan lanti ta piki köndë. Dee foteni ku fo sikoo a di së u Saamaka së nöö de tapa. Dee köndë ala singi en dee sikoo singi. Fëën hedi mei di ministeri u onderwijs tja dee jefrow ku dee muniëli ko baka a foto. Sö tu di situasi a di pisi kamian na ande na bunu, u di a dë sö gusontu taa dee sëmbë dë a di wata dendu. Fëën hedi mei di ministeri u onderwijs tja dee jefrow ku dee muniëli ko a foto. Te di wata toona saka baka, hii soni dë bunu baka, nöö dee sëmbë aki o toona go baka u go lei dee mii a sikoo. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.